A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux lui-houx, yaac maaih hnyouv caux yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv a'ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx daaih taux Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'feix yiemc. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'feix yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, yienc jauv dorh yie mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih, caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh korv-lienh benx yie mbuo nyei fin-saeng, dorh yie porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, haih bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yungz yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo duqv hlo faaux yaac sienx wuonv jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv korv-lienh bun muangx nyei haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux oix gorngv nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'feix yiemc. Yangh bun douc waac mienh mangc. Mbuo mangc taux naaiv, dongh yaac benx yietc yiemc jienv haic nyei Ging-Sou. Naaiv hnangv forv-zeih, naaiv norm fai naaiv yiemc hnangv forv-zeih, tengx koi bun mbuo mengh baeqc Haa^mbaa^gukc Sou. tengx koi bun mbuo bieqc hnyouv naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou. Weic naaiv yiemc cingx daaih hnangv fu'zeih dongh longc jienv haic nyei, dongh koi bieqc biauv bun mbuo bieqc duqv taux wuov norm biauv. Naaiv yiemc benx hnangv fu'zeih dongh bun koi bun mbuo bieqc taux naaiv buonv Haa^mbaa^gukc Sou. Ziux wuov nor tengx mbuo mengh baeqc siang-ngaengc waac jienv haic nyei buo buonv sou, yaac bun mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc taux yiem siang-ngaengc waac nyei buo buonv sienx fim nyei doz-leiz. Buo buonv dongh benx sienx fim nyei doz-leiz. Naaiv deix buo buonv sou yaac dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih, dorh naaiv yiemc Haa^mbaa^gukc 2 zaang 4 naaiv daaih gorngv taux aengx nzamc nzunc. Naaic se yiem Lomaa 1 zaang 17 yiemc, aengx caux Gaa^laa^tie 3 zaang 11 yiemc, aengx caux Hipv^lu Sou 10 zaang 38 yiemc, dongh Baulo fin-saeng fiev naaiv deix Ging-Sou nyei waac, zorqv Haa^mbaa^gukc naaiv norm fu'zeih daaih aengx hietv jienv naaic. Weic naaiv, Ging-Sou hnangv haaix gorngv? Haa^mbaa^gukc 2 zaang 4 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Hnyouv maiv zingx nyei mienh zungv maiv duqv ziangh. Mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Mv baac caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh paanx taux mienh nyei maengc. Camv dauh cingx daaih ei ganh nyei za'eix porv naaiv yiemc. Dauh baav qaqv porv mengh gorngv sienx kaux se ziepc zuoqv nyei zoux, fai zoux duqv horpc. Ninh mbuo yaac faan benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh ziepc zuoqv nyei zoux duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziux wuov nor, naaiv yiemc gorngv taux mbuo haih ginv duqv nyei i diuh jauv. Mbuo haih ginv duqv nyei i diuh jauv. Se gorngv mbuo zaah mangc naaiv yiemc gorngv taux baamh gen nyei i jauv mienh. Baamh gen nyei i jauv mienh, da'yietv se taaih ganh zoux hlo nyei mienh. Da'nyeic se caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Aengx gorngv duqv nyungc se meih haih heuc ninh mbuo benx zuqc mietc nyei mienh caux duqv njoux nyei mienh. Wuov deix mienh se dongh sienx kaux Tin-Hungh caux maiv sienx nyei. Fai meih haih heuc ninh mbuo benx kuv mienh caux maiv zeiz kuv mienh. Weic naaiv yiem da'yietv yiemc, yie gorngv Haa^mbaa^gukc mingh gu'nguaaic laauh zuov Tin-Hungh dau ninh. Naaiv oix benx Tin-Hungh jienv nyei fienx gorngv taux ninh zoux bun dauh dauh mienh caux norm-norm guoqv. Weic naaiv da'feix yiemc maaih Tin-Hungh dingc ziangx jienv haic nyei za'eix. Ziux wuov nor benx Ging-Sou nyei leiz. Mangc maah! Hnyouv maiv zingx nyei mienh zungv maiv duqv ziangh. Gorngv taux ceng-hlo nyei mienh, nziex ninh mbuo njiec qaqv zoux weic ganh duqv njoux, fai ninh mbuo kungx oix longc baamh mienh nyei cong-mengh weic ganh duqv nyanc duqv hopv, a'hneiv orn-lorqc, weic zuqc njang hnoi mbuo oix zuqc daic aqv. Ninh mbuo yiem seix zaangc hnamv taux ih hnoi nyei jauv hnangv, maiv maaih zien nyei mouz deic. Hnyouv maiv zingx nyei mienh zungv maiv duqv ziangh, kungx oix zoux waaic. Hnangv Ging-Sou gorngv yiem Cong-Mengh Waac 14 zaang 12 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Maaih diuh jauv mienh buatc hnangv horpc nyei, mv baac setv mueiz benx daic nyei jauv. Lungh ndiev mienh buatc maaih diuh jauv hnangv horpc nyei, ei ninh mbuo sienx, ei ninh mbuo zaangc, ei ninh mbuo kaux nyei, buatc hnangv horpc nyei, mv baac setv mueiz bun mienh zuqc daic nyei jauv, setv mueiz daaih maiv haih njoux duqv ganh nyei jauv. Mbuo hiuv duqv naaiv nyungc mienh ceng ganh. Ziouv Yesu gorngv taux naaiv diuh jauv dongh ninh gorngv taux Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh. Se gorngv mbuo mangc yiem Lugaa 16 zaang nor, mbuo buatc taux naaiv deix jauv. Laa^saa^latv daic mingh, Tin-Hungh bun ninh mingh yiem orn-lorqc huingx. Butv-zoih mienh daic mingh zuqc dorh mingh yiem yiemh gen. Se gorngv meih seix zaangc hnangv haaix nor, setv mueiz meih yaac oix fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Laa^saa^latv nyei ziangh hoc, ninh yiem naaiv baamh gen, ninh kouv ga'naanh, mv baac ninh maaih Tin-Hungh. Ninh sienx Tin-Hungh, ninh kaux Tin-Hungh. Taux setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac butv-zoih mienh yiem baamh gen orn-lorqc haic, nyanc hopv cangx hleix, zoux ziex nyungc dongh ninh oix zoux nyei, weic zuqc ninh butv-zoih haih zoux duqv. Ninh maiv qiemx maiv lorz Tin-Hungh. Mv baac taux ninh jiex seix nyei ziangh hoc, zuqc mingh yiem yiemh gen, tov Tin-Hungh tengx korv-lienh ninh. Mv baac zaih jiex ndaangc, weic zuqc maiv zeiz ziangh hoc dongh ninh haih duqv goiv hnyouv, weic zuqc nzengc ziangh hoc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo corc maaih maengc yiem baamh gen nyei ziangh hoc, naaiv se benx qangx dongh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo leih naaiv baamh gen nor, zaih jiex ndaangc, maiv haih goiv duqv nzuonx aqv. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Naaiv gorngv taux da'nyeic jauv mienh, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. M'nziex ih zanc Tin-Hungh corc maiv gaengh bun mbuo mengh baeqc. Mv baac taux mbuo mingh buangh ninh wuov zanc, ninh oix gorngv mengh bun mbuo hiuv. Siang-Ngaengc Waac gorngv taux Haa^mbaa^gukc da'2 zaang da'4 yiemc. Zien nor benx hnangv Lomaa Sou, Gaa^laa^tie caux Hipv^lu nyei forv-zeih fih hnangv nyei. Oix bun mbuo zaah mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Lomaa Sou lengc jeiv gorngv taux sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv yaac duqv njoux. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Lomaa da'1 zaang 16, 17 yiemc. Naaiv se caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux ninh horpc hnyouv nyei mienh. Yiem seix zaangc kaux sienx fim. Naaiv se Lomaa Sou lengc jeiv gorngv nyei jauv. Lomaa Sou lengc jeiv gorngv taux nyei se sienx fim, dongh sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai duqv ziangh jienv, fai maiv zuqc daic. Maiv gunv Yiutai fai Janx, lungh ndiev mienh haaix fingx mienh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh cingx daaih haih duqv ziangh jienv. Naaiv se Lomaa nyei gorn-ndoqv. Naaiv se kuv fienx, dongh mbuo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, dongh mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih hoqc hiuv nyei, se dongh naaiv weic oix bun mbuo mienh sienx kaux Tin-Hungh fai sienx kaux Ziouv Yesu, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv ziangh jienv, maiv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Gaa^laa^tie Sou gorngv, hnangv naaic buatc duqv mengh nyei, ei Tin-Hungh mangc maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Gaa^laa^tie da'3 zaang 11 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv nyei eix leiz ganh nyungc deix, weic zuqc mbuo buatc Gaa^laa^tie da'2 zaang 20 yiemc gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Lomaa Sou lengc jeiv gorngv taux sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv duqv njoux. Gaa^laa^tie gorngv maiv zeiz weic zuqc sienx ziouc duqv njoux, mv baac maaih eix leiz gorngv, yiem meih nyei seix zaangc oix zuqc sienx kaux Ziouv. Yiem meih nyei seix zaangc oix zuqc sienx kaux Ziouv. Eix leiz yiem meih ziangh jienv nyei ziangh hoc, yiem meih maaih maengc yiem naaiv baamh gen maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, oix zuqc sienx kaux Ziouv. Liuz meih daic mingh cingx daaih duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se Gaa^laa^tie gorngv nyei eix leiz. Hipv^lu Sou gorngv taux Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'feix yiemc se hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh huotv nqaang, yie ziouc maiv a'hneiv wuov dauh aqv. Hipv^lu Sou da'ziepc zaang 38 yiemc. Naaiv gorngv taux duqv ziangh jienv. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Jiex mingh wuov zaang mbuo oix doqc taux sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv nyei mienh. Naaic se yiem seix zaangc zoux nyei sic. Weic naaiv Hipv^lu Sou gorngv mbuo yiem seix zaangc zoux nyei sic, oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh, ziouc haih duqv ziangh jienv. Se gorngv maiv kaux Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, bun cing huotv nqaang, bun cing leih Tin-Hungh nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv gorn-ndoqv bun taux meih caux yie. Haa^mbaa^gukc mangc taux hoz nqaang, ninh naaic weic haaix diuc Tin-Hungh. Mbuo ganh haih mangc nzuonx mingh jiex daaih nyei jauv-louc, yaac buatc Tin-Hungh dau Haa^mbaa^gukc. Tin-Hungh bun ninh nyei mienh zuqc guaatv mingh weic mborqv njaaux ninh mbuo. Ih zanc mbuo buatc Ziouv nyei domh za'eix. Taux ninh dingc ziangx nyei ziangh hoc ziouc haih bun Njoux Ziouv bieqc daaih baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux lungh ndiev mienh. Ziouv nyei ziangh hoc taux, ziouc bun Njoux Ziouv bieqc baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Yie oix bun meih mangc Baulo yiem Bi^si^ndie Deic-Bung, An^ti^okc Zingh zunh nyei waac. Yiem Gong-Zoh 13 zaang 37 yiemc mingh taux 41 yiemc. Mv baac Tin-Hungh bun nangh daaih wuov dauh nyei sei maiv huv. Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv, weic naaiv dauh Yesu yie mbuo cingx duqv zunh mbuox meih mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz, meih mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gan Mose nyei leiz-latc maiv haih bun mienh leih ndutv zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh leih ndutv yietc zungv zuiz. Faix fim oc, nzauh heix meih mbuo haih zoux douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Mangc maah! Meih mbuo mangc piex mienh nyei mienh aac, oix zuqc mbuoqc horngh yaac zuqc mietc, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnoi-nyieqc yie zoux cuotv yietc nyungc sic. Maiv gunv mienh gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zungv maiv sienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Baulo gorngv taux maaih nduqc diuh jauv mingh Tin-Hungh, naaic se sienx fim nyei jauv. Naaic se dongh Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'faam da'feix yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se kuv fienx. Naaiv se nduqc diuh jauv dongh bun mbuo lungh ndiev mienh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh jienv caux Tin-Hungh. Maiv gunv haaix fingx mienh, maiv gunv mbuo Iu-Mienh, Janx-Taiv, Janx-Zei, Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv, Janx-Kaeqv fai Janx-Lauv, haaix fingx mienh yaac baac, yiem naaiv baamh gen oix zuqc kaux Ziouv Yesu duqv ziangh jienv. Naaiv se dongh Tin-Hungh dingc ziangx nyei za'eix. Jaa-ndaangc mbuo Haa^mbaa^gukc yaac duqv zoux ziangx yiem kuv fienx sou fiev jienv Yesu bieqc baamh gen nyei ziangh hoc. Baulo fin-saeng yaac duqv cuotv mingh zunh kuv fienx, fiev sou Lomaa, Gaa^laa^tie, Hipv^lu yaac fih hnangv, nuqv jienv gorngv taux duqv njoux nyei jauv se bangc kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, meih oix zuqc hiuv dingc, oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv. Meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, meih duqv ziangh jienv se sienx kaux Ziouv Yesu hnangv. Dongh mbuo ziangh jienv yiem baamh gen nyei ziangh hoc, dongh mbuo corc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen maaih maengc nyei ziangh hoc, oix zuqc sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc zipv Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, sienx kaux ninh, yaac kaux sienx fim yiem naaiv seix zaangc. Maiv zeiz kaux leiz-latc, maiv zeiz kaux kuv sic. Yie maiv zeiz a'hneiv weic zuqc ih zanc camv dauh njiec qaqv bun Giduc mienh nzuonx mingh ei ziepc diuh lingc zoux. Maaih mienh njaaux gorngv oix zuqc nzuonx mingh ei jienv ziepc diuh lingc zoux fai muangx ninh mbuo hnamv cuotv daaih faix fiuv nyei leiz. Maiv daan ziepc diuh lingc, aengx hnamv cuotv ziex nyungc leiz daaih weic bun ninh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv ei jienv naaic deix leiz zoux nor, hnangv nor, mbuo ziouc bun cing Tin-Hungh hnamv mbuo fai duqv njoux aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv hmuangv doic nyei leiz, auv nqox caux fu'jueiv nyei leiz. Se gorngv meih sienx Ziouv Yesu Giduc ziouc duqv njoux, oix zuqc hnamv ninh, weic zuqc hnamv ninh tengx jaiv meih ganh kuonx hnyouv nyei sic, tengx meih bun Singx Lingh dorh meih oix maaih njien-youh hnyouv, oix benx gauh longx nyei nqox, fai gauh longx nyei auv, fai benx gauh longx nyei fu'jueiv. Meih oix benx gauh longx nyei gong-mienh fai gauh longx nyei ziouv. Maiv gunv meih benx haaix dauh, zungv oix benx gauh longx nyei mienh. Se gorngv yiem seix zaangc meih kaux sienx fim, meih oix benx gauh longx nyei mienh. Maaih hnoi meih oix maaih horpc nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac duqv caux ninh yietc liuz yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Haa^mbaa^gukc sienx fim longx nyei mienh, ninh gorngv, Yie oix mingh laauh gu'nguaaic, yaac zuov Tin-Hungh dau yie nyei waac. Yie sienx kaux ninh se dau yie wuov dauh. Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim nor, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Naaiv se yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'luoqc yiemc. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh bun meih daaih lorz ninh. Meih nduqc diuh jauv, maaih nduqc diuh jauv haih daaih lorz ninh, se sienx fim nyei jauv. Maiv haih gan ganh diuh jauv. Sienx fim nyei jauv hnangv haih daaih lorz ninh. Maaih sienx fim nyei mienh duqv ziangh jienv. Ninh kaux sienx fim yiem ninh nyei seix zaangc, yaac duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zeiz kaux ganh nyei banh zeic, mv baac kaux Ziouv Yesu nyei qaqv caux ninh nyei banh zeic. Mienh muoz-doic aac, meih kaux sienx fim daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Kaux Ziouv Yesu nyei qaqv, kaux ninh nyei banh zeic, fai kaux meih ganh nyei qaqv, kaux meih ganh nyei banh zeic daaih lorz Tin-Hungh? Yie aengx oix gorngv taux Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang da'feix yiemc maaih i diuh jauv bun mienh ginv yangh. Ziouv Yesu yaac gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yangh. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Matv^taai da'cietv zaang 13, 14 yiemc. Ziouv Yesu yaac gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han 14 zaang da'luoqc yiemc. Bieqc nyei gaengh hepc, gaux duqv nduqc laanh mienh bieqc. Giduc se dongh wuov diuh jauv. Ninh maiv zeiz mbuox jauv mbuo mingh hnangv, mv baac benx ziangh maengc wuov diuh jauv. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maaih Tin-Hungh nyei Dorn yiem meih nyei maengc fai? Meih sienx kaux ninh nyei fai, fai maiv sienx? Eix leiz zoux fai laengz haaix nyungc waac fai mingh wuic mingh jiu-baang nyei jauv, maiv haih tengx duqv njoux. Maiv gunv mbuo ei jienv leiz zoux, mv baac maiv haih njoux mbuo. Mv baac meih caux Ziouv Yesu Giduc jiu tong, meih cingx daaih duqv njoux. Meih sienx Yesu, meih cingx daaih haih duqv njoux. Weic naaiv se hepc nyei gaengh, hepc nyei eix leiz. Tin-Hungh bun baamh mienh maaih nduqc diuh jauv. Kuonx hnyouv nyei sic se meih oix hnangv haaix nor zoux weic Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic, yaac aengx nangh daaih nyei jauv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu gorngv, wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Naaiv dauh gaengh hnangv dongh janx-taiv heuc guenx wuov nyungc ga'naaiv. Meih bieqc hepc nyei gaengh, Giduc benx dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Mv baac bieqc mingh naaic diuh jauv maiv hepc jienv njiec, kungx gauh jangv jienv mingh. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih weic bun baamh mienh duqv ziangh jienv, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Yo^han Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Yie oix gorngv norm nyungc zeiv. Mbuo buatc diuh in fai jiex inv nyei sic hnangv jangv nyei jauv bun mienh duqv bungx nqoi. Mv baac setv mueiz naaic diuh jauv hepc haic bun mienh zuqc mietc. Sienx Giduc zoux Njoux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo bieqc naaiv hepc nyei gaengh. Ninh mbuo mingh nyei jauv maiv hepc jienv njiec. Ninh mbuo oix duqv zien-zien nyei ziangh jienv. Se gorngv meih oix duqv ziangh jienv, gunv daaih lorz Ziouv Yesu Giduc oc. Ziouv Yesu Giduc nyei jauv yiem baamh gen se hnangv hepc nyei gaengh, hepc nyei jauv. Mv baac mingh nyei mienh gunv mingh, gunv buatc njang-laangc, gunv hlo jienv mingh. Eix leiz gunv maaih lamh hnamv, weic zuqc naaiv diuh jauv se yietc liuz ziangh jienv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei maengc, mbuo mingh, mbuo yangh haaix diuh jauv? Hepc nyei gaengh mingh taux tin-dorngh, fai jangv nyei gaengh mingh taux deic nyuoqc? Jangv nyei gaengh se ei ganh nyei hnyouv, ganh nyei aapv eix zoux, ei baamh gen oix zoux haaix nyungc zoux. Hepc nyei gaengh se ei Ging-Sou njaaux nyei waac zoux, ei Tin-Hungh mbuox nyei zoux, setv mueiz duqv ziangh jienv mingh taux tin-dorngh. Maaih i diuh jauv mbuo ganh oix zuqc ginv. Ganh dauh maiv haih ginv bun mbuo. Mbuo ginv nyei jauv mbuo oix zuqc ndaam-dorng taux setv mueiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv se Haa^mbaa^gukc Sou da'2 zaang da'4 yiemc, yaac dongh Lomaa Sou, Gaa^laa^tie caux Hipv^lu Sou gorngv nyei. Haaix dauh caux yie horpc hnyouv, wuov dauh weic sienx yie duqv ziangh jienv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih sienx kaux Tin-Hungh mi'aqv fai? Se gorngv maiv gaengh nor, meih oix zuqc daaih ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv ih hnoi meih sienx kaux Tin-Hungh liuz nor, ih hnoi meih duqv ziangh jienv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih. Ziouv Tin-Hungh aac, sienx Tin-Hungh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc duqv ziangh jienv. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh sienx kaux meih, bun ninh mbuo duqv ziangh jienv ei Ziouv laengz nyei waac, ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic nyei ziangh maengc sienx fim. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有香号27，编码5万。